Hola, hoy les traigo el unboxing del Control Elite Serie 2. Yo ya lo había abierto el control, pero nada más lo usé. O sea, abajo no sabía que tenía algo, pero bueno, vamos a abrirlo. Aquí está el estuche, donde viene el control. Y algunos se preguntan si todavía en 2021 se puede conseguir, pero sí, todavía se puede conseguir, pero es muy difícil de conseguirlo. Miren, aquí tiene el hoyito para los audífonos. Las palancas se pueden quitar y poner fácilmente. Aquí le puedes cambiar la sensibilidad, por ejemplo, si te gusta disparar así, o en Fortnite o en Halo, lo que sea, o si te gusta no tardarte tanto, pues nada más le pones hasta abajo, pero yo recomiendo el primero porque, por ejemplo, yo en Fortnite me tardo mucho editando con el último. Y si no te gustan estos joysticks, pues este es magnético, este control, y lo cambias y ya. Nada más que algunos también cuando tengan su control, las palancas van a saber, pero primero están medio duritas, pero las tienen que sacar así ya. No es de que no se puedan quitar. Aquí está el cargador. Este se puede sacar y cargarlo en otra parte donde quieras. Y aquí trae para conectar el cable, que el cable justamente está acá, que no lo había visto. Aquí podemos encontrar el cable, que es muy largo. Yo ahorita estoy en mi escritorio donde juego y mi Xbox está más lejos. Que por ejemplo, ¿no? Ustedes